Ovahongwa novapwilikini amushe, nandi mu tambule ko motundi yetu yOshikwanyama elaka lotete, ondodo onimulongo fiyo onimulongo naimwe. Edina lange aame Indileni Jacob. Nena ohatu ka popyeni kombinga younamambo vopakanya, nonde lineekela otamu ka pwilikina nelitulemo. Omalalakano elihongo. Ovalongwa nava dule okuyandja ouyelele nomanyamukulo a pumbiwa koikwamufyuululwakalo nokoileshwa younamambo. Okuyandja omanyamukulo opaumwene mouyelele wa ongelwa moikwamufyuululwakalo. Nena ohatu ka tala koshitukulwa shounamambo wopakanya omo hatu ka tala koutevo. Natu tale koinima tai shikula kombinga youtevo. Okuulika ouyelele wa dja moikwatevo, okuyandja omauyelele nomanyamukulo a pumbiwa. Okatevo oshike naanaa hano? Okatevo oko oshinyolwa osho sha holola omaliudo nomadilaadilo onhumba noke na omidengelo nelaka la katuka, hano la ndjanga. Monena ohatu ka tala komutungilo wokatevo, nghee okatevo ka fikama po. Omutungilo wokatevo hano owa fikama po naanaa moinima ilipi? Owa fikama po mwaai tai shikula. Omuvalu weestrofe, hano weestanza, omuvalu womikweyo velise, oendjambamende, hano ehengumukilo mumwe lomikweyo velise. Omikweyo nghee da xula, kutya omikweyo oda xula ngahelipi, di na oileshifo ile kadi na. Oileshifo ya longifwa, nghene oileshifo ya longifwa hano mokatevo, omaludi omidiminafano omo hatu tale komafaafano eendada petameko lomukweyo velishe keshe, pokati kexulilo nosho yo kexulilo lomukweyo velishe keshe. Epando, elyenge, hano nomudiminafano wa tetafana. Oo omaludi nee omidiminafano twa dja nokupopya e li atatu. Oukwatya womikweyo velise haku talika ngeenge dimwe odile ile odixupi. Natu tale koshihopaenenwa shokatevo taka landula. Ovatumwa novakolonyeki onave ke uya. Ondjaba yongholoki tai tauluka oshilongo, ye ya mepya laHaimbili, oshike ye shi ninga ondjaba oyo? Oshike ye ya okufila mepya omo? Nashi ende po ashike osho. Ovaendanandjila tava lombola shomondjila, ovanhu ava ve li momadimo tave uya ku shi mona. Mondangwa inga namu ende omalenga, e ya okutula mepya omo. Ovana vouhamba wa pamba, va pita va yuka oku, nghi wete oku tava di, nda mona ko oku va yuka, ove uya va tula mondonga. Va ya yo kOukwambi nOngandjela, nOvakwanyama ve va kunda yo. Onghuwo yepongo inga tai tondokwa kupamba, inga eefimu detu nadi xule, inga eehamba detu nadi kufwa epangelo. Inga omunhu a kalela ohamba, inga elimalima a kalela. Onghuwo tai kuu, tai dilile koshixulo, Ovaukwamundja va tambula, ava kave fi ovaukwamundja, ava okombala tava i, ombala ya tambula omundilo, ava ve i xwika inga va ninga omatwali avo. Haimbili inga a fi, Nangolo daHamutenya inga a fi, ndele ovaendanandjila tave shi lihanene oshilongo. Ka shangwa ku Shishaama shaNdunge. Omutungilo wokatevo. Nghee okatevo ka fikama po. Okatevo oka tungwa po meestrofe, meestanza hamano. Oka tungwa po momwaalu womikweyovelise dihe fike pamwe, shaashi meestrofe dimwe omu na omikweyovelise dile, omanga dimwe odixupi. Ngaashi sha holoka mostrofe yotete mu na omikweyovelise hamano, mostrofe onivali omu na omu na nhee, nomunhinhatu omu na heyali, monine omu na nhano, nomunihamano omu na heyali, noyaxuunina omu na omikweyovelise nhatu. Eshi otashi ulike kutya omikweyovelise kadi fike pamwe. Kakele keestrofe oninhatu noninhano omo mwaadishe mu na heyali. Mokatevo inamu holoka endjambamende. Eshi otashi ulike kutya kape na ediladilo inali xula okudja kostrofe imwe okuya kuikwao. Oileshifo ya longifwa mokatevo ongaashi tai landula. Eenenendada odo da longifwa ketameko leestrofe osho yo poityadina lela oyo tai hangika mokatevo ngaashi sha hololwa mostrofe onine nomukweyo wovelise wotete oshityadina pamba. Osho yo mostrofe onivali momukweyo wovelise omutitatu omu tamu hangika oshityadina lela Ondangwa. Omwa longifwa yo oshitwa noshipulifo kexulilo lomukweyo wovelishe. Mokatevo omwa holoka omaludi omidiminafano tadi landula. Omudiminafano wa tetafana wa holoka mostrofe yotete ngaashi tashi hololwa koikwelengi A, B, A, B. Mostrofe oyo tuu oyo omwa holoka omudiminafano wepando wa hololwa koikwelengi B, B. Mostrofe onivali omwa holoka omudiminafano wepando C, C osho yo elyenge C, C, B. Mostrofe oninhatu omwa holoka omudiminafano welyenge C, C, B nosho yo wepando C, C. Mostrofe onine omwa holoka omudiminafano welyenge B, C, C nepando C, C. Mostrofe oninhano omwa holoka omudiminafano welyenge A, B, B nepando B, B. Omanga mostrofe yaxuuninwa omwa holoka omudiminafano welyenge A, A, B osho yo wepando A, A. Nandi mupandule eshi mwa li mwa pwilikina nge nawa nonde lineekela omwa likola mo sha shihapu motundi ei. Ohandi mu fiile oshipewalonga shi longeni nondjungu nonelitulemo. Lesha okatevo koshipalanyole Omukwanyama ndele to hokolola omutungilo wako. Hano osho oshipewalonga osho. Okatevo keli ngaashi taka landula. Elume linyika lamukoshi lihe noukumwe nomunhu, li nokukala nalo, li nokwaamakana, ushaame nalo oixuna, oushiinda nalo oupyakadi. Olo omunyika lamukosho, li nomanganga komwenyo, nonhele ya fa oixuna, li nenyenga la fa elambakwa, liehama la fa oshipute shopono, lihe nonge nomunamwenyo. Oli nokudalwa nalo, lihe shii nokunyongofelwa, liha shakenifwa omesho, uli lambalale apa, uli fiike omesho, uli lombwelele apa, uli fiikile oisho, elume oli nokukala nalo. Ngoshikuni shaJohandje, keshe omunhu otali shoshokele, tali topifile mwaaveshe meengafifi amushe omo. Laava tava xuxumukwa, elume le ve lihanifa. Hashipala shomaonya, sha fa epumba longobe, hamunhu we limupopifa, ota kala e ku lomokele, haende afa taka homona ngomunhu taka pula oikolo. Kokatevo noko wadja nokulesha, hokolola omutungilo wokatevo noitya 100 fiyo 150. Pexulilo loshileshwa, ovalongwa nava dule okudimbulukwa omutungilo wokatevo, okudimbulukwa omidiminafano dokatevo, okudongokonona omutungilo wokatevo. Osho shali ngaa motundi yetu yonena. Nandi mu pandule eshi mwali mwa pwilikina nelitulemo. Oushakeneno omoshikando tashi landula. Tangi unene.